One day. Nayimbila mula, nayimbila mwivi, basongeta bakusa. Nombela mula, minombela mwivi, basongeta bakebe. Tubenu yenu boso babanjila inosa programu wetu amusonge mukelengi. Programu ono ndio inemba yetu akukala tusanka kananga okwisamba bitale byakwetu. Kyakumpala tubanga kutumbula enu boso babetu londo mwina disanka dikata mondo tubamono ma message enu yetuleja na mushi yetupanga mbiji bukome bwashi unu programa tubabanga ende na mukumpala nenu tentekejanga shilubingu lushale tufine na maître mwefu mibanga enjo mwine etufatulwile ufike musonge bimusonge na bifiku bya musonge. Lelunu twinasongwa alume namu mufike namu shitashala namu kunyimanya kya banamu akule bitale byakwetu njo byatwambanga shimukalo mwimenu tabe musongo yalalusile kome mwine pano elubule. Oui, ne nadisanga dikile ndala mumba Gisele vokumina shifu dia lelo onditangine bakwamba shitwisambe mu programme abitalami ande abasonge mu emission yenu abetana bwi musonge mukelenge nekala mwino londe lubingo lushadile anka kumpala kwa kubanga yoso myanda bibuwa nelubula ameshina diande abanyitamina dia mubukalanga bwi François dia mukisonge bwi lusanga ngefu ami nemutanje kukabinda mukidimo kya kinunu kama kitema 75. Timuleshe efukunya mu donc mu mafuku 12 mu eshi wakananka mu kidimo kya kinunu kama kitema na 72 ni mutangire mukabinda na donga tulasa twani tuso mukabinda shamina inami banta ni mukabinda donc ne musonge luka mahalu anka na fikelo kwa twisambe na mumpushe na muyini yodi nayo abitala programme itwa busonge balushi balo yoso bibuwa byatwisama musonge mukalenge bibuwa betupushe betulonde namu kwiba kwetu bwalushi busonge mbukata ndio tibomo na afiki bwaishi twisame mukino kifinji shikwingi mende akulondesha kwamba shingu nesambe bitale tulasa ankobe na benu mebu muntu bandi boso nakwibulesha bibuwa mese lusanga tubakutumbula nanobe lenono twisambanga bitale jeunesse bitale bansongwa bakwetu twite binanga shinsongwa alume bien songwa kaji tutale na mushi bansongwa alume bamubela mejikinyi bwa butale byakwetu njo byangamba ngashi lukonko lwandilo kumpala kwifuja ngashi enu njo bene bansongwa alume na bansongwa kaji bena bukome bwashi namuno akwata imyanda namu yenda kumpata njo byankwifujanga njo byoja kulungula namu wanu betulonda ngashi songwa lume akwetu bamutundwila kwani bamutundwila kuki lungula namu betulonda. Patwisa basongwa lume basongwa babasongi bibwa twike patwisa d'une manière générale kwi bifikwa basonge basonge bya badini mu basongwa lume bangi babingi bayingi isenga bayingi misoko. Atuboso twinga basungwalu anka mukushali kwitu twibenana kwishilena na bangi basungwalume baingi misoko biyile bumuntu na dine lango ja badi betu pe kwatuka tukiluki betu bamashitu na betu banyinetu abitala basungwalume babasungila basungwakashi bikuwa ososungwalume nasungwakashi eyuke yeshi shilelo wesungwalume maloba wekala papa wekala shabana wekala shamukashi shiwe sungwakashi eyukeshi maloba wekala mama otanda bana dio byabesamba ishi basungwalume balelo dio kwikala kwitu kwa maloba bibasungwalume balelo na basungwakashi balelo byatupilelo byatukwandikishe bwa maloba yetu dio bifa kinemo kya kwetu dio pa uno mwanda tuisamba ishi kinyi kya kukitwa basungwalume basongele baya kinyi kuikala na bumuntu kuikala kintu kimune kulonga bilongo boso basongwalume bayingi misoko na basongashi bayingi misoko kushiku ya lusha kunyima kwela meshishi wotukile kunyi kuomona byose bajya kukita kwa benu wela na umeshi kwenu wotukile kwetu kwa tubatukile nkuluma mikuka bintu kwa kwamba ishi byose na byatuya kukita bya kwikala shi bikuwa byatukwandishe na mwishi byende kukabinda kwa kwamba ishi abetu kwa chini na mujimo kwa tuchibai bana bakinga lelo na mutu bakulu byatukwachina na mu bakinga kwa tuji mujimo kwamba ishi kwetu kwende kumpalata kushalanga Amishinki mukuchipe byabe kumpala kwetu bali tumonanga ba bene batuteminanga bakulu betu bakala kilejelu tuina kilejelu ke ba professeur twele tutale ba professeur ba professeur Kalile ba professeur Lumano mbape ma référence kuibangi bakinga bali bafike nao binu binu lelunu enu exemple kinyi ou bien kilejelu kinyi ke nda kuleje na mbalu bafuka kunyi mabuyi bana benu abena benu na mbe benu londa ngashi tulonde nabo batutu kiba bakichini kikampande tunamutulonde kwile kuno basongi nabo bakinga batuita mina ngashimba nsongwalo mafana na mkuleshe kileshe bikenu wiki kwai Ishi biyile ngele Rwanda meshi na kumona kwande kwa myanda basungwalo balelo byatudi tubafiki kufumakana ba bamashetu batutu betu abafikile kumpala abapetele omwe saya bajya kwikala nkadre kwiba kunkushe kwibuwa wi mwanda baba namu mukyabu ki lwendo mbatushe bantu bebo twite mina abandi ba professeur bwi ba professeur David Lubo mbatuje kwa mwanda shi bamune abunamu njo bene babafikile kumpala tulonde namu kolo wabo bwenu bano mafuku namu generation wenu aba abantu bana bakinga bansongwalo balonde namu kinyi kyashi namu kyaishe namu kwetu kumpala Nyatolya kushala muyuki mu baprofesseur batutemuna bu professeur mu busonge twakumana mu professeur Katanga ya Mutumba bumune kube bungi mukichine busonge mudi muyu bukoko lelo yo uno bakata batusangana bikale balonge tulasi bikale bemene myande ya politique umono ishi bantu babadi bankadre babadi bambuluishe kwibasonge entre autres nani professeur Katanga muntu atuja kwikala atukumu atutentekesha saa yoso sekuja kuyuka yeshi lelo uno byesambashi kinyi kyatuja kukita kinyi kya kwamba shi musonge namu. Mwana lelo Tumutundwile. Tumutundwile pa eyuke yeshi bilano mafuku busonge tatwi kintu kimune bibadi kumpala kubadi maassociation ya basongi badi mambalo basongi bali ya bipetelo makopo rouge omono osu mwana musongi mbalo yosu ya afika bambi yamwe wa bayibi bantu abafika basanka mukiaki finti mwamwa bena myandi ya kukuta midimo abaleshe kwakulu bemani kumpala abapete midimo bena mantatu kampanda abe bambulwisha kwibaba bino bino tatwina mbalo kampana kwamba ishi twipetele na mbusongi okwamba ishi twambulwisha kisalwila tabidi nonsa tokebe kukita tomono nka obe na bene bana bobe mukashobe bibemela pa muno mukipinja bine bine tabidi ayeshi okimbi oso ngwakashi wima akimbe kwikala kwaye akimbe waishi malo bayekele bibuwa okwamba aishi bakutundule nobe na bene akebeshe otuke ku bantu bwalushi miyamo wayimbileshi pabangi mukinga kwetu kwayaya ya bandungu elango yabakupele kuishobela ino njo adi kulondo mbalo yoso yoyende muntu na bene akimba bufumu muntu na bene akimba kinemo kwamba yeshi takwi muntu abaya kwamba yeshi o baprofesseur babetu bakumpala bamashetu badi bakite kine badi bakwishe kukita me ososongwalume nasongwakashi bibwa abuke bwimani ambe yeshi nkinyi na mutu andi akukita okwamba yeshi mfike biprofesseur bifike ba professeur luma bifike ba professeur yoko ya kemi bifike ba professeur kale nobe na bene ngelo ba meshi yo tya beshi basongwalo na basongwakashi ba basongi bekale banyinge mbiti bekale abamonokula bekale abakwandikisha bwa maloba abo ekale bibuwa. Bwakini byali byose bebotemu tuko tukwibasangana kwibalonge betidya twibasangana abo bose kwakuma kampisi balongana ami nko tukwivujashi kinyi kikwete kuampeshe kwete nashi kinyi kikwete kuampeshe wawa kwiyukika kwi muntu kwetu kwinu chingishani anyi nkinyi kwetu kwinu alusha kunyima bwashita mima nanamu twenu iyuka betuli nambe yuki baba kulu betu bekumpala. Kyoja kushala mweyuke kyoso kikondo naye adomyanda kumpala kwaba kumpala kwetu bikale bakulu betu bakumpala bikale bamashetu baprofesseur uno senga yetu ayenda kushintuluka bipela bipela kumpala bakulu mula yeshi muntu kufokalasa kubadi recrutement bakiti à partir akuma université na kuma institut supérieur nukyanu funka bino bi abeno atukumudima bankutumika fukumidimo tayi kuti bantu mbalonge tulas bien sûr mais bidimo tayi kuti bino bino ya muntu bwaja kutundubuka bibuwa anyinge na bene bwalwishi midimo tayi kwanka bwalwishi abesamba mu français le travail assure l'indépendance. Fosho tumika mudimo twena kinene fosho tumika mudimo bibuwa ata okwata mukashi bibuko fosho tumika mudimo bibuko wa kwamba chiwekale kobe parce que oza kwikala kobe bibuwa ufutashi ufuta kalo ufuta mema bino bino biyile mafuku a bino bino wakwamba shi bikunyi basonge namu batundubuke beba mone ososongwa alume nasongwa kashi mulonge kalasi kayeke bibuwa amone kinchi aja akukita kwachi midimo tayi kwanga potala deja statistique omonosha batumika mbapela byabi bibwa kuimane bwimane bwimane sunga mu midimo ya maboko sunga mu mafere ku ma commerce oso muntu eleki nango aja kwikala bibu takwamba ishi mukyono kifinji kwi muntu abikala bebadi kumpala parce que histoire atupusha bantu bakata bakata batabaji ba lelo ba professeur katanga be bati mukumudi lelo tabaji ba nani o bantu bakata ba personnalité bakata. Sayi bakwishilena na lelo sayi beshilena ya lelo tyantiki kwamba nkayeshi usosongwalu nasongwakashi mulonge kalasa kai ele meshi nkinyi kyadi akukita kwakwamba mafuku aya kumpala amwikele bibuwa njo kwetu abesamba shami bandungweleshi mbwa mulume atanda kumufembe kwamba shi bibobe na bene wonyinge bakwamba shi bikunyi bandi akwikala bwi muntu kwikala bwi muntu lelo abikala kinemo kya busonge bose. Musonge otulungwile kumpala shi musonge na bifiku musonge naye byaji njo byatwamba ngashi wetulungule na bosi betulonda inusa wakwambashi maître mwefu batufini bamu batufini ne mulubingulukile shi fe musonge fe ditalala fe musonge fe kishima, c'est-à-dire intégrité, fe musonge fe byabi wote muna shimbifiku. Est-ce que mumakuwa lelunu byabifiku na byabi mundimu musonge nawu nakuwa kwikala intégrité byabi bintu bisatu bitu tene professeur, est-ce que tubisangana na mukwiba songwa lumina basongwa kwaji bakwetu? Olo abesamba kwetu shi mwanange nge namu shiba byabileshele nani o papa maître mwe bana pe musonge pe butala pe musonge pe kishima byabi osubinka na lelo yosombalo omono mwana musonge omono na mushi gikelo aye mwe kwishile na gibantu walushe langu ya tuji bapete kwibetu amashetu na banyinetu adilesha bibwa twikani na bo muntu yo besamba kwetu chimusonge mukelenge besamba shi ungi nyamanya nge atange shi lelo bamashetu bange na batu bana babo twika bange tala osobalo imusonge omono chimusonge mukelenge musonge e nangi kesho ya eibu musonge te madiminya dikalo kwamba shi pete bikiriki musonge muntu atumika mudimu bomu pa mudimu wobe omunana muka yeshi bibu wakumpa kyatuke kwisamba yeshi mubantu mwibantu byakwikala na mubangi abatuka na mbutuke tuke anka kwetu abesamba yeshi mwanange nge namu byo byatukwandikisha yeshi mbale yose yimusonge yibutale njo kwi ungi muntu bakwile yeshi eija musonge ndikile sinyati ya musungu oyi musonge bakula anke byakwile nawe bya tala tamo bosu be mane kanu kabidi bikale ku myanda itala senga omuno yamupe mwana musonge pe kishima tatu bwisha ku temuna bantu oso mwana musonge mbalo oso yadi kishima walwishi njwe lango yatu ibapete natwe na basonga lume ba lelo atulondo nka mumikolo ya bamashetu na batutu etu bakwamba ishi twikale bantu bakishima bakwamba ishi busongeta bushiminanganya bana kwamba nake akishima twikimune mwanda kumbula byana kutemwena shi bali twe twisamba nga kwiba njo betuke bana mushi mubunsongwa lumina bunsongwa kajina twikala tufunkana mu minweshi kwikampanda wetu nsongwa lume kwetu kukitabinu na mukwetu kwetu kwamvizaje na mbwa kwambashi kwetu na mkwende kumpala njo betuke bana mushi kwetu lejeshi eske damu songwa lume kwetu ena ya susi anu mafukuni nakulungula shi basongwa lume bakwetu bene ya susi muntu osu byatuji bakatuka kukabinda atukwandikisha shi kwetu kwa ntandwa kite namu kimba kwetu bikunyi kwetu kwende kumpala wele awoso. Meshi bwa kukita na bya kwikala kwetu byonso bitourne tout autour a kupeta kantu ku maboko, kantu ku maboko abe kapeta ku mudimo, mudimo namu ndio wibuko pano kabisa biwamba muntu jo kwetu tatu mon nya midimo tayi kwanga bene bibadi kalata bilelo kyatuke kwisamba shibisha mu busonge basonge bekudi bikuba meso kwamba shi tupete mambalo akwipete na mu busonge, tupete ma initiative abana balume na basongwa bokwamba twela binangu byetu pamune, twatula binangu byetu pamune kwamba shi bikunya kwamba shi ikale bibuwa bwa mafuku afiki kwalusha besamba eshi shameshi ena kamu shameshi ena makuta meshi obe byakupa kamunu njo kyatwisama mukino kifinja kwamba eshi basonge mbalosu ya badi benka na ki benka na mulo okwamba eshi kwetu takushala kuima twende kumpala biyile senge yakano kabidi bibuwa oso muntu atumike emane bwimane shimidimu yambula matata yikudi otumike obe na bene obe mudimu bokwamba eshi bwekala bibu bibwa byobe byebikiti na mumbalo yodi na kwini kwetu kubusonge. Bibuwa tubande na 18 tulonde byambanga basonge betulonde bambaki njo tutekana mushi abanda kwitwelela reportage tutale meja basonge par rapport à émission wetu amusonge mukelenge. Je me présente d'abord, je réponds au nom de Madame Sandra Kitoto Kassongo. Par rapport à la question que vous venez de poser, ce qui est vrai, elle est vaste. La question, mais nous allons essayer un peu de synthétiser votre réponse. C'est d'abord une jeunesse comme toute autre jeunesse dans le monde entier. C'est une jeunesse qui aspire à un avenir. C'est une jeunesse qui est ambitieuse. C'est une jeunesse qui a des talents, qui compte aussi un jour, soit encore, que nous sommes déjà en train d'exploiter. Mais dans le plus profond, je dirais, notre caractéristique, même dans des endroits où nous passons, soit encore quand nous travaillons, on nous distingue par un esprit de fierté, d'appartenance dans une culture légendaire, royale et cultivée. Ce qui étonne, vous trouvez un jeune qui quitte le village, il vit par exemple ici à Kinshasa, où il n'a qu'un mois. Il ne veut pas parler le son, sa langue maternelle. Batouele confondu moi, il m'a dit tantôt tadi Mulubaï, tantôt tadi Moussoï, tantôt tadi Mungal. Alors qu'il est Moussongue, il maîtrise bien sa langue. Et les gens ne nous croiront pas. Habitungu toi kule dimidi yetu ya Busonge. Bato kule dimidi yetu ya Busonge. Atutuka tukwete kulipresente kwa banyi bantu. Kintu kyaka satunga. Abitungu twikale bu mune, twifulene, kwifulene kifulu. Pasuta tuibu mune, wa munu musonge mukwenu mansa kusanga okusha wa musonge mukwetu. Tatukende kompalanya. C'est un peu ça, réponse en kibanga mishini touché au fond. Votre village, il vit par exemple ici à Kinshasa, où il n'a qu'un mois. Il ne veut pas parler le son, sa langue maternelle. Batouele confondu moi, il m'a dit tantôt tadi Mulubaï, tantôt tadi Moussoï, tantôt tadi Mungal. Alors qu'il est Moussongue, il maîtrise bien sa langue. Et les gens ne nous croiront pas. Habitungu toi kule dimidi yetu ya Busonge. Bato kule dimidi yetu ya Busonge. Atutuka tukwete kulipresente kwa banyi bantu. Kintu kyaka satunga. Abitungu twikale bu mune, twifulene, kwifulene kifulu. Pasuta tuibu mune, wa munu musonge mukwenu mansa kusanga okusha wa musonge mukwetu. Tatukende kompalanya. C'est un peu ça, réponse en kibanga mishini touché au fond. Monsieur Lusanga tubaluka ku plateau wetu bolondo. Bakula nansongo walume yawa nansongo wakaji itale émission wetu wa musonge mukeleni olana mu commentaire kini par rapport à byalobulukana. Nakusha kwakula kwabo babasungwa basunga basungwa kashi anka dusu ya bakola nabyo takwiwanja kwakula bikile pa wachi dusu ya balesha benka mwishinda byo byamunu ndala mundu. Ambi nangu kinyi namu byela namu bansongwa bakwetu bakwibaka kintu namu kemana kyamonekana mukumeso abana ndo tufike bana mushu wetu lejeshe bansongo betu bakwetu kwelemeji kampanda namu bwashi bebake kintu namu kimweneka kumeso abantu. Ndala mumba nakusha kwakula kobe weikusha ishi kinyi namu ya kwamba ishi basongwa lume basongwa kashi bebake wakwikala gwiki kundwilo kwetu. Ami nesamba mungelo anda mishi nesamba mishi lelo uno tumukishasi muno mukishasi mwatudi atumune bamudi mubibuwa me kumpala kwa kishasi mubadi namu bena musoko bamukishasi babetana bibaumu bena musoko bamuno mukishasi abadi muno lelo tisamba ngombe she mugombe mubadi na mukisuku mubadi bamfumu bamu wamu ayamba kwamba shi muntu na bene ndio ashintula mbalo yaji nangi kelo yayi abitala myande ya kwamba shikinja tuja kukita kwa bini amina benelela meshi akwamba atuboso basonge bekuno bemuma wumbo bekale bemuma bekukishasi bekulubumbashi bekumbujimai bekukisangani mambaloso na bemumputu twamba yeshi oso mwana musonge aluke kukabinda ebakenkane fiske shibo yaye imu type moderne shibo yaye imune type moderne shibasonge binunu bisatu byaluka oso muntu ebaka shibo yaye yaano mafuku atupete vite atupete mbalo ya kinene wadushi muntu na bene abesama mu français shi c'est l'homme qui est au centre de son développement na to bana bene mu kene kifina kwamba shi bikuna tuya kukiteba wakwetu basha makuta babasonge bebungi me oso muntu bitu bamwene pakala bamulendambo ben bakatanga ben twamona kameme shinono basonge ba mawumbo abaluka kwetu abakichi abata bantu kumidimu twamona kaeshi a panona mu ndio bibwa kwikala ndio byatukwandikisha chiboso basonge namu be mu mawumbo bena kantu kubyanza babangile namu bifela mais je m'excuse kianke bekulesha kwamba ishi kwetu development akwetu natu bana bene bana babasonge bakwamba ishi kwetu kwende kumpala par exemple natanga exemple mufela akwamba ishi twate décision oso mwana musonge ebake shibo kwabo kwantandwa shi tena shibo beba aule mbalo ou soit bakata basenga batu ba gouverneur kukabinga bakimbe na mukasite mutatu abaji akufa bantu mampango akwamba eshi bebakishe cité moderne byomono shi kwetu byakushintuluka ano mafuko mono shi kwetu takwatambala kula ajila bei kwetu kwiluta tolu ibungi. Lelo na maloba wenda pangi okutopa kulala bali bilajilo bya benyi tabikwanga omono bebungi bekunu bena mama shibwa bwakatakata memesha kwamba shi bakite bwashitwetu kwene kumpala tamba kitenya. No shi bya byosi bintu bitatu bya bya kwetu takuinjibu ikafu takuimyotoko takuinkingu byali takala muandashi enu bakinga bale dunu bya batwisamina ngashi bansongolomela bansongwakashi no bakuminyina bya bitadi bantu boso baika kunyima kwa bantu tadi nutadi bakuminyina bya bijalelo bya betutamina ngashi bya bijalelo njo bino bakuminyina shinika nukitaka mutu akwekala nojadilana muno yale minangu noyukashi tukitaki nutako tukamvisajeka kwenda shitweni mumputu nuyangwini mumputu na mutanuele nawo meji shikwetu na kwikisuku kya kudima kwikisuku kyawashitwebaka majibu amoneka na mushi twebaka na mampitalo akatakata bena mushi reference yashinya uno mwana akwetu kubasonamo bakitili mwandu ukata njo byanke bana mushi leje namu lekwikalanga otobolwelanga shinka bakulu babafikile bafukite wabo mujimu njo bano tiko tukulonda na alelunu njo mwandu witu kemesha na mushi abansongo aluminamu bakwetu na bansongo akaji ambafo ankingi kwetu kuibafwamisha nkingi kwetu kuibafwamisha basongo alumina basongo akashi tambafwami basongo na basongo akashi bekwanka metwikale kintu kimunu amina kwanyisha chatabi osubi bwo byatupwa byatwakula nobe kama kabidi weyikushi batu badi na akunemekibwa Monseigneur Mathieu Kanyama naye bayile ngukimba boso basonge bakata badi mawungu ebalungola bweshi alala ina mukwetu dikenga dibakidi wakwama shikwetu kwenda kumpala amina kwandikisha na mubino bino bitu bakusha yeshi abanome Monseigneur Mufia Monseigneur etu Félicien Ntambo aye yao bya busha busonge boso fabudi bulale aye bwalushi aye bwi centre d'intérêt mukino kipindi akwamba chibosopa mwana musongi ende ebabusha ebalunguleshi twalale ikwetu kwete kushanka wende waluka wambashi ano basongwa alume kwetu kwinu topeka mwana nutajinka bashalenko kunyima kwa bantu ngebanga shinika kunyima kwa bantu ankinyi kwetu kwinu alushe ndio kyange bango tulunguleshi kikwetu kwinu alushe kunyima nkinyi obe kalase mibalongi obo kwete kwela mata mwiulo akufona obe na bini ukwete kwisamba obeshi ankani obe we kunyi atibosu ti mukintu kiluku bya bakwile bokwe mukisongi chetu yakwisamba kaishi tutundubuke tutuke lelo yo uno bobanga ma emission ya busongi shaikalanga contribution obenamu akwamba mukilitire songi akwamba chibusongi buyukibwe c'est déjà quelque chose twambeshi tubange ungi na ungi lelo yo uno choja kushala muyukeshi twinkabwimane tatwibashale kunyimanya chanteke bana basongi bakashina balume bigwa bende kwiba kwabo balume nabo tabashala nkamu busonge il faut kwenda yabetamina mu français bwi mu mamile hétérogène mambalo e bantu tubila na tubila bakwamba eshi otundubukile na mukwa tutundubukile na mukwa kwa kwamba eshi tuileshe eshi tuibalume anka bumune mbukile kyosu kintu bibuwa ate basongwa alume na basongwa kashiba basonge tuikale kintu kimune tuidie retrouver mu ma mouvement mu ma association bokwamba acha tupe tena pangi musango umune kulubingu pa musango umune kumweshi bokwamba achi twela binango bokwamba achi kwetu kuikale kumpala kutakwalukanga kunyimanya njo bangu bebokulashi ma association ye bungi tukwetu kumona ma association ye yaba twina ba association. Nge mwe kudi dinga association entre nous jobe amona nga waboso banka tukita wa mujimu wa ma association nwele na mumeji presidente Bwilu Lubanda njango kwela msasa kwamba shi mu association yenu ekala ina munu tajisha naomba nwala kwenu enu entre nous ntalango be papi muyumba mukwate kya kintu ela ina mumeji nutushe namo bansongo alumina bansongo akaji bashi bendeshe namu kwetu kumpala kwetu kukontinue kwetu kulungula bishi kwetu kukwivusha kabishi bosite bya byoso eshi bya ndio mene kwino tundulusha eshi ukimba kintu kimwe shi kintu nui kintu kimwe basongolo be kintu kimwe bekwatena akiundo kineja kutundusha kwetu na mavanda ma bataji na mabisa ma reference ese kwi muntu na musongo alume na mwakwele mejishi kwetu namu tikofana kita na mwatakisa ya reference ashibafikanga ungi twikala namo tulishanga tabi na balisha be kumbushi mai na be kukatanga na mushi kinte kwikala namu kifika kwetu eshi kisaluki kwako kyashinu bende namu bantu bakawula namu bintu bikishima byashinya bifika namu kwetu ndio tukiba matasha tansongwa lume bensongwa kaji ele namu binangu byaisha ata supermarché mukata emene namu kwetu ata bebete bena ngashi bintu bya mashika bakwika na betu kana mampoje mabinu namu kwetu kebana mushi bansongwa lume namu bemane namu kuimane mutushe namu kintu kwitu tushe namu kubantu. Navusha ngile kwijila kobe oyikuishi mbula matadi ndio ena bukokeshi okwamba yeshi ashintule misoko nasha lelo abantu bayi. Bwashi mwine ambula matadi ashintule misoko. Oui. Ifo amuna na mbinda yangu bile bantu bamuvila na muna amejishi songwa lwe na mbele mejishi nya gouverneur etutu yena bikampanda tukebana mtukite vine etuvena ngwa bukume bwashi tuide implanter ifo na ngoba ndo kuileje muntu bwasha kuleje shi. Yo na kushe kwamba wezamba byose bya umuntu. Be talo shi kalo asengwe na meme buwa mbula matadi kokeshi akukitebya talo abetwele na mukalo omono déjà parce que le développement osa kumpala kalo et alors si tu na kalo kwetu omono bintu ikunja bi abi kumpala shi ndai buwa kwetu omono yo ndai ka yende kumpala kwetu yo takebeshi mukino kipindi kwimyande atuja kukita atwe naye tusha kukita kwimyande akukita na mbula matadi bakwamba shi lelo na maloba shi kwetu kwika omono mashinde buwa omono bantu ebungi byabende kwetu pamutu kwamba shi muntu bakatuko kumbuji mai alale mwishinda mafuku mafuku asatu mafuku ananka mafuku musambo biki mu mbalo ya 150 km ndio abi décourager bantu bakile bungi kyatuteke na mu bene betu imene bebwi bakata basenga bakumine namo kwamba shi kwetu kwikale mema kwikale kalo shi makalo kabeka lako anomono eshi bibungi byatukimbi byatu ibipete na bantu ebungi batyabe arusha kunyuma byaba kumina kwenda kwetu bwaluishi ma condition akushala kwibuwa est déjà réunie. Monsieur Lusanga tutali kundekela emission wetu tukebana mwele eyi na message namo akulweje namo basonge na basongwa na basongwa akaji babetu londo lelunu we shiwo ke bakwitwe bibe interpeller binu betaminamba we be interpeller shiwo ke bana mushi. Webasangishi webetamine namu bwaunu message bofikina wa bansongolomela bansongwakaje bwashi wetu namu kwiyukanyiki. Kubena bene napushe mukwisamba kobe kolesha bosi bemine tusakata basongi bekale deja kintu kimwe kwamba kinja tu yakwita tatwikalanga bwitu tu matu ma association bwa ma intérêt kampanda. Non, twikale mu ma association kwamba ishi batwika ma association twina ma initiative. Je me rappelle babandi na longo kalasa kunu tuli mu association kampanda babandi kuyuka binda ngoshi twatwena mu association depuis quelque chose comme ça Kabinda ya twamona ba monsieur la Kabobo basungwa lume bemana bwimana benda mambalo ebungi mambasada ma Canada bapeta mado akile bungi kwetu amafuku mamyoto mandeka katakata ende na aja kuti kyatukewe mukino kipinchi busonge bwikale bumwe basongwa lume bemane bwimana batwele mashibo atwele basongwa lume nabo batwele mu mamyanda itala mabisalo ma commerce ma affaire abitala myanda ya ma politique tutwele mambala yoso tatushalanga kunyi mu bwimikilanya shi atobana bene tatwibane bwimane takwimu etukwatino mudi munya anka tuteke mukino kifinji betwimeni bemu mambalo akatakata beyuke yeshi musasi ukatangu kabini byabesamba shinkonko kukabini bamune na mushi nkini na mukyanje akukita bwakwetu ne mufushe chimumoni abesamba shinkongolo kabini una akudeshe deya kwete kuibaka kishibo kina bini byo byatokebe bya wineme akoisa ekumpala kobe mukino kifinji mbalo yabantande kwashamina yina mikwetu kuibaka ashibo yina bini. Yo longonya. Ne bakashibo yina bene akwamba chilona na malo ba nenda na mukashana bana bande taba kutuba kola je jante kesh osomu songe akebeshi kwetu kuikale bibuwa ako akumina kwamba yeshi twalale kwetu tukebake kwetu lelo yo uno mambalo abadi bwi misoko tadi mavile tadi mbalo yibuwa kutembela bwalushi muntu na bantu abakomina shaya mambalo ikale bibuwa natwe namukwetu kukabini byabisamba shino nkushaji nya lelo na maloba bibuwa gouverneur akimbe ma site ebuwa akulotire bokwamba ekale bwi ma cité moderne akuwa attribuer ma parcelle kuyoso mwana musongi akebeshi ebake na mu mashibo akishima bokwamba kwetu kwikale bibuwa je byantekeshi boso abetupusha bana basonge na bashetu na bayinetu na basongwa kashi betulonde bokwamba shi kwetu na mkwende kumpala tubakutumbula bikata bwelyo bwele tinotumbula na mwenu boso babetulondo lenunu twina disanka dikata eshinu kwetu kwitupete mu majibu enu bi ngutale mwanda wa busonge mukelenge tanulubanga na mkwitufunjila leno monanga shimare mark lya twita mina kwetu shimare mark enu namu etufikile mwanda shimundi musu kitikumaza tawekalanga nkawibuwanya eyije enu jitu kwashanga njoba tuke bana mushi bwashi wetu londe kabijika lolo apart kunu ku television ko kwitulonda mitulonda kabijina ku YouTube ejabone ku YouTube wetu atuli bafundeshi musonge mukelenge tutumbula bosi bafwine ba betutale monanga bapara bandi bakwetu kuntala chiteka umuna mwalukemba eva badi bajajile bakwetu kwitulonda mona bajikanami boso bekumputu na beku kabinda boso betulondanga nenu tumbula yenu boso na bene bakwetu bafwine na betu kwate ku kubyamu betu tushu ku majibu yenu tinotumbula ngenu boso timone lubingu lufikanga. One day.